Ni buhooro ori aha puroguraamu Reeba Hindugire, naakushemererwa munonga kandi naakwakiira. Esabiiti eyahweire tukaba turi omu mwanya ogu gwenyini ogu oku nshuutamiremu niho twabaire turi kandi omugyenyi waitu akaba ari Dokita Specioza Birungi. Ogu ni Deputy Academic Registrar wa Mbarara University kandi ahabw'okugira ngu enshonga y'obwire titurahendeire mbwenu eriizooba ahu twakomire esabiiti eyahweire, Eriizooba niho turatandikire. Ndi Betty Komujuni, nakushemererwa munonga kandi egi niyo ebahindukire. Nka ntarabimanya. Akari kakye kwonka hakaba hatariho stress. Hakaba hatariho stress ahabw'okuba orakora ahantu h'amaani tukajwara ebikade okufa kwabura. Haza ebikade biri ebirungi munonga ebi otakaaza ahandi okagira. Mbwenu omuntu ku yaabaga ari omushuubuzi waabyo aija kutweta. Nkaba ndatuura n'omwishiki w'omusiraamu waabo n'omurito okwo. Imwe baishiki mwe, ka niimwe mwine sente, mwije mugure ebintu byangye. Tutoorana ebirungi ebirungi ebirungi. Mbwenu waaba oraraba omu tawuni iwe oramanya oti weeza ndiho. Twakora amashokye goona gaazooka. Okiba oraraba aha high street naiwe oba oreehuuba oramanya ngu ndiho. Ruga ahari ebyo eby'okugira sayizi yoona ekagira eti waabaga oratambura ojwaire na kakondo haza oreebe oku ndingana njwaire kakondo yoona ehikire nkaha. Hati omuntu muraingwa nkaiwe kakondo kaaba noojwara eyaki? Ngijwara kandi ntambura. Okondooka? So mwaza omu masiti. Twaza omu masiti emotoka yaitu twagikoreramu. Obwire bwahika. Obwire bwahika. Obwire bwahika ogwo omushaija wa BMTS Francis Mwebesa yaija kututaayaayira ahabw'okuba niwe baabaire bahaire ngu ayombeke obwo obuju bw'aharuguru y'enguuto obu ba expatriates baratuuramu. Hati yaija kutureeba itwe omu ofiisi yaashanga bakaba baherize kutureetera roore y'emifariso ei abaana barabyameho. Hati nyowe omufariso nigwo gwabaire guri ofiisi yangye. Tukaba twine sitowa eijwire emifariso. Aka ofiisi aku bampaire kuzamu, bampa omufariso nshutameho. Ku ndaaruhe mbyame kandi mbwenu there is no business. Turi aho turikureebera aho oku ebintu biratandika, oku abaana baraije biki biki nk'ebyo. So Mwebesa bambi yaatuheereza emeeza n'entebe. Twaba abantu b'omutawaana hati. Oba yaatuheereza n'aka typewriter, nooshusha akatuha n'aka typewriter kakye kakuzire. Ofiisi tiyaazaho shi? Twatandikira aho. Kwonka boss we yaaguma omu motoka. Kwonka at least abantu ku baabiijaga babona ah'okutandikira. So aho twarugaho abaana baija omu kwezi kwa ikumi. So abaana ana na bashatu kandi baingi hati bari omu ma ofiisi g'amaani omu Uganda omu n'aheeru ya Uganda. Boona bari gye munonga. Baaba ba doctors kwonka hakagurajuwetingaho 29 bonka abandi bakagarukamu. It was strict, it was strict twine abashomesa b'abacuba kandi barashomesa ebintu biri byo. Gavumenti ekatuheereza omugisha Ningira nikyo gw'okugira. eiziina rya Masti ryabeereireho ahabw'okuba ekatandikiraho eine cream. Yes, the cream. Baingi really bari omu Uganda omu kandi baine emirimo mirungi munonga. Mbwenu ti bantu b'okurabyamu amaisho. Mazima. So iwe okibaha diploma? Nkibaha diploma. So 2000, 2002 naija naatunga opportunity y'okuza kushoma Makerere, mature entry. Obwe mara nahikize emyaka 42. Naaza Makerere, university yansapotinga, bampereza scholarship. Waareeba ngu tinkabonabwine n'ebya fiizi. Bampa scholarship bantwara mbwenu bakankunda. Kwonka naanye nkaba ntari mwana mubi, nkaba ndakora kandi nkora n'amazima, nkora n'obwira, nkakora. So naaza Makerere naakora mature entry examinations, naahika even if my colleagues said ngu gyenda ofe kuza kukora, kwonka ebyo bigyezo bigumire abantu tibakabihika. Nti haza naagyenda. Nti ku ndije kubirabaho, nti ku murihurira ngu mbirabireho, mumanye ngu tihariho ondiijo owaakikora okwihaho Ruhanga. Ruhanga yaanyebembera, naagyenda naakora ebintu ebyo. Ruhanga yaanyeyoreka mbwenu. Naabikora kandi naahika. Obwo waaza aha course ki? Secretarial studies. Still waazigumaho? Naazigumaho. Tiwaayenda kuhindura? Tinaayenda kuhindura. Waatunga bachelors? Naatunga bachelors. 2002 na graduatinga 2005 at 45. Abantu bashoma. Kwonka ku ntakugambira, naakugambiraho kakye ngu abantu b'owaitu ekika kyangye bakaba batashoma okuza hare. Nyowe okuza Makerere kikaba kiri ekintu ky'okutangaaza munonga omu kika kyaitu. Niiwe ow'okubanza kuza Makerere? Hariho ondiijo owaagiireyo kwonka waamureeba hati orateekateeka ngu takashomaga. N'ab'aha kyaro actually bakaba barahakana ngu taragiireyo but me when I was there nkaza omu registry naashaba ngu bandondere fayiro y'omuntu ogwe kandi eriyo. He graduated in education kwonka yaaza aha kyaro yaanywa amaarwa ariyo. Hati nyowe ku naaza Makerere okwenda kusiima Ruhanga eki nankoraga buri kasheeshe kandi araara wandegeya kandi ndashomera kuriya owa Senate building kwonka nkaba ndareetwa aha main gate. Buri kasheeshe eshaaha emwe, lecture ekaba eri aha shaaha emwe so nambaga ndikurabaho just before seven, ngira nta emikono kusiima Ruhanga. Nikyo kyabaire kirandabya aha main gate ahabw'okuba hariho omuntu owaabaire wangambiire ngu iwe Makerere oryafa ogishangire nkahi? Mbwenu mbwenu nangiraga nti Mukama webare. Okay, okasiima Mukama buri izooba. Buri izooba. Mpaka orugire Makerere. Haza buri Sande. Tihariho ekanisa ei ntaragiiremu ndikugamba aha ky'okutangaaza eki. Kweshanga ori Makerere. Kweshanga ndi Makerere n'oku ndingana nyowe, nyowe shi ndaza Makerere batiiya. Naaza Makerere naashoma, eshaara yangye ekaba eri Mukama onyikirize ombaasise nkore first class. Waagikora? Kandi naagikora. Ruhanga naasiima. So, waatunga bachelors waarugayo, waija waayeyongyeraho ryari kugira ngu hati Hati ku naarugayo, okurugayo kwangye n'abu enyima bakaba baramanya ngu tindigaruka ahabw'okuba tinkabaasa kushoma degree ndi secretary haza nkagaruka omu kyaro Mbarara. But I came back, bakama bangye bakansapotinga munonga, nkaba ntakarayiningaga kushashura fees, bakaba bampaga draft. Na Makerere nyowe nkaba ntakagiragaho obuzibu, Makerere ngu strike zabaho manya ngu results zabura, nyowe ebyo byona tindabireebire, strike ku zaazibagaho classmates bangye baba bangambiraga ngu mama don't come today, I was the oldest, niinye naaba ndabakira emyaka boona, obwana burugire omu A level bwona nibuto bwine amagara maingi, so nyowe nkaba ndi nyinabo. Haza bampaire evening, evening study but because I had nothing to do in Kampala, najoininga day class. So evening ekaba erimu abakaikuru nkanye kwonka day erimu abato. Evening people bakaba bari abakozi baija kukora kushoma shaaha 11. So nashoma ntyo, results zangye tizirabuzire, natandika gye ndi omu first class category, naheza ndi omu first class. So. at the end of the day, around graduation time, hakaba hariho article ei bahandiikire omu mahurire that time. I still have that article, I keep it for my records. Bakateekamu Makerere's top brains. Hmm? N'akashani kawe okwiha. N'akashani kaka tibarakataireho because we was, we were, we were 100 people. Oh. Out of 6,100 people. Eh? So I was among the 100 first classes, yes. And I was, they ranked us according to our CGPA. And I was number 61. Wow. Eh? Ah, that So was nasiima Ruhanga ahabw'ekyo. Yes. Ngu naazayo first class naagiihayo kandi tinaafa kugiihayo naaza n'omu mahurire. It has not happened again in a very long time. It has never happened again. Mazima. But anyway, I come back So, haza na naguma aha masti. masters Immediately I was, washomera? I was here. Immediately I was promoted. Hati tinki ebyaba secretary babinyihamu bampa what I would call, what should I call it? Okay, administrator. That's what they used to call us. Kwonka etariyo title really. So I worked as an admin. Then natandika kushoma a postgraduate diploma Still aha masters. in development Aho studies. kyakuyamba. Nashoma nashoma egyo nagiheza na graduatinga. I went on to a masters Still masters omu omu development studies. Nagiheza. So boss wangye Mr. Bazirake, God bless you, yagira ati maana PhD oragishoma? Nti ah, nti ngaha tereka ndekyere aho. Ati ngaha toragishoma? Ati I'll admit you, just apply. I applied, he admitted me in 2012. Waza PhD. Natandika PhD. Mu mashomo gahi go? Still development studies. Studies. Hati PhD, doing PhD and working at the same time, then you are a mother at home, was difficult. But mainly the snag was the job. Ikiriza tuhumureho nitugaruka. Kora mukahumuro tukiri aha program Reeba Hindukira aha TV West kandi omugyenyi waitu n'omukyara emanzi ninga shi ow'abanyankore beeta enkwatabuta. So emboozi ye ni nungi munonga nohurira otakwenda n'okuhendera. Reka tugumize. Kaguma ndi busy, ndi busy, ndi busy. Hati nareeba nabwenyu abu natandikire nabo bakija biine proposals. Me, I didn't have anything. I just wrote a concept mbwenu nayo otakagikyenga gye. So hati natandika on a wrong footing. Ebambi. Yeah. So 2012 I was there. I would drop out one year, two, then I come back. Ogaruka oyijuka. Ngaruka nyishuka ngu hariho ahi nanagira ebipapura byangye nzayo mbyihayo nk'ebyo. So in 2020, no, 2020 nibwo natandikire kuba busy with my PhD. Kwonka obwe along the way bampromotinga, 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 hati nahika ha level ya deputy academic registrar. Oh. Nanegyesha ahu turikugambira. Wow. Ekyo ka n'ekyafaayo. N'ekyafaayo. Nantamanyire ngu oshutamire n'omurooti. Hati na 2020 COVID yabaho, na slowing down, but I was working at home. So 2022 report yangye yija ngwire. Oh, bambi. Haza kyansaasa nagira ngu shana mbireke. But my supervisor said, "No, you cannot stop. Let's go back." You know, in academia, Waagwa na supervisor araba yaagwa mbwenu mwena muraba mwaza owa Ishebutaka. So yanya encouraginga twagarukayo. Mwagarukamu. Eh. Okay. So the report came. Omurundi ogwa kabiri. Omurundi ogwa kabiri. Washanga ogihikire. Naaba mpikire. Hallelujah. Mbwenu but you don't rejoice at that time. When do you rejoice? Because there is a test. You must defend that work and show the world that you actually did that work, that you knew what you were doing. Eh, so bampeereza date nkaba ntiine ahabw'okugira ngu nkatuuraho aha program for many years bangira ngu nshashure fees but I had been given a waiver y'emyaka eshatu because they expect you to do the PhD in 3 years and finish it between 3 and 5 years at least. Banshashuza ngu waaba otakashashwire tihariho defense. Washashura. Kandi esente nkaba nziine. Kwonka Ruhanga tarabyama. Because he had told me I would be a doctor. I did not know how. But he told me in a dream I would have that title. Mbwenu sente nzire ntasha nayayaana nayayaana politics z'aha mirimo nazo zazamu mbwenu narabanamu. So the first thing that came to my mind nkaba ndikugira ngu let me abandon this PhD. After all n'emyaka yangye nzireho what do I need? Kwonka hariho omukyara nawe ondiijo nawe bambi God bless her, Dr. Viola Nyakato. I think you have met her. Viola helped me so much. What did she do? Yaza ya creatinga group abantu banshororeza sente. Bambi. University ekanshaba kushashura 26 million n'ekicweka. It was too much. Nagira nti but I am supposed, I am about to retire. I can use this money to retire. Why should I pay it here? Ngu abantu barye sente nyowe ntaahe nyine busha. Namanya nti PhD nagira ki nagirugaho. So when Viola came with that suggestion, I said if you can do it, let's do it. Kandi wareeba ekyakora. Abantu In 4 bakurundanira days, sente. I had 18 million. Wow. So ezasigaireho waba niwe wazeteeraho? Ah. Nazo still. Ah. Yes. Omuri okwo kurabanamu nahandiika appeal. I have been working here. In fact, okukora nikwo kwandemesize n'okuheza. Eh? The years I have given this institution really. Munyambe at least nshashure functional fees zonka. It was accepted. So nkashashura 6.7 million plus a few shillings kuruga omu nshaho yangye mwene z'abantu bankolekitingiire. But they gave me 18 million. So aha 18 waba ntuwiheho 6. Ziriya ezindi zaba ezaawe? Zaabe zangye. Nashashuraho otubanja oramanya otubanja turaba tutakabura. Tukabura. Nashashura otubanja. Wagumizamu. Nagumizamu. Wa-defendinga. So babona kunyikiriza kudefendinga work yangye nkagidefendinga ebiro I think 17 bya May of 2022. Oh. Kuruga obwo n'ekishaaha. Tina graduating ahabw'okuba graduation was a few days away, so tinda graduatingire in 2022. So But I graduated on 23rd May 2023. Okaba otariho omu kishaayi. Nka ntariho really. Okaba otariho. Oh, Bikagenda bita? okoija kutekinga video na hati kuri kya trending. Hati habw'okugira ngu nkaba gas ekandugamu buriya. Because I was supposed to graduate that year and I did not, so nazayo 2023. So nkaba ntiine gas really. Nagyenda anyway, my father wanted me to don that yellow gown. Mbwenu kuya mbwenu tukahunama. So yagumaga arangira ati hariiwe ekijwaro kya yellow okakirugaho nti tihaza tindakirugireho taata nti ndija kukugambira obu ndakijwara ati kweri tugume n'amasiko ati shana orenda kukijwara ntakiriho nti haza orija kuba oriho. So he was there. n'enkoni ye na my mother oh my God. I was quiet and when they read my name Wamanya oku oraba ori omu mwirima okataho switch? Yes. Oh my God. Okashusha ngu banteekaho switch. Enseka ekaaka. Nkaguruka. Ekikuru nkaimutsya emikono ogundi murundi. Glory to God. Obwe mara ndikugambira ahaiguru. Mazima. People were laughing. Yes. Nti glory to God. Reero naatandika kuzina. Ekisigazi. Okuzina okuzina okaza omu omu naazina ndikuza kwakiira you know normally you walk Yes. to go and receive your award but me I was dancing I was dancing Okay. so aha time y'okugaruka you know there is a way God does things buriijo tibaragambira abantu ngu baronde ebyeshongoro by'okuziniraho barikuruga kutunga awards zaabo but that time I don't know but God did it anyway baatushaba ebyeshongoro ebi turazinireho turikugaruka nti haa nti nyowe ekyangye kyahwa mbwenu Naarondayo akeeshongoro karungi, naakooreka bataahi bangye abu ndikuza kugurajuwetinga nabo, nti mwakaikiriza? Ngu twakaikiriza. Nti haza muzine ahabw'okuba nyowe ndenda kuzina. Ngu tokaazina. Nti me I am going to dance. You will dance with me or you just walk. It depends on how you, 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 you are receiving the award. Mbwenu nkazina. Okataho keeshongoro ki? Akeeshongoro n'ak'omu Nigeria baramweta Eben. Eben. See, see what the Lord has See what done. the Lord has done. Okay. Reero naakuzinira. Ba Bishop twine omujuni ningira bakareebera okutangaara ngu ogu omukaikuru yaaba ki? Kwonka rikaba riri eizooba ryawe. Mbwenu nkazina. Okay. I took my time. Na DJ nawe akampa time. Nazina. Ha cool sounds God bless you. Banteerera ekyeshongoro kyangye. Nazina mpaka aha muheru. Okay. So that was my day. I see. Hati mbwenu ebi byona wabitugambira. Reka abantu abarikukureeba aha TV nabo bagire eki baakugobamu. Omuri egi myaka yoona ka wagira ngu oriyo ngu nooyerera kuhuumura. Naakugambira ngu PHD nkagitunga nyine emyaka nkaaga n'ebiri in 2023. Hatiiya on fourth December I'll be 65 and I'm going to retire on that day. I am expected to hand over office on that day. So omuri egi myaka yoona ei okozire n'omushaara mukye n'omuhango, oyekoreiremu ki? Nkozire ebintu bingi. Okwihaho okushomesa abaana, okwihaho okushoma kwawe, ni bintu ki ebi oine ebi turikubaasa kukwataho tukagira tuti. Hati ndi aha masiti nkeega kurya za looni ahabw'okuba omushaara tiguramara. Naagura puloti y'okubanza naashanga eri embeho. Omukazi w'omusiraamu omu tawuni omwo akaginguza. Yaagiguriza ondiijo? Aa, ekaba eri omu kyapa kya gavumenti hariya Kakoba aha quarters. Hati nyowe ku naatwire omu saveya aguma arangira ati kwonka hanu ka hatariho eitaka, nti tikirabaasika nti eitaka ndikurireeba hanu iwe orangambira ngu tiririho? Naakozire na puraani y'enju, nteekaho omusaveya wa kabiri, nkateekaho abasaveya nka bashatu nainga bana. Boona barikugira ngu tihariho Ngu eitaka? tihariho eitaka ngu riri omu kyapa kya geemu. Okuteera ahari wa mukazi ori musiru. Naagyezaho kukozesa family ngu banyambe tibanyamba mbwenu naaba demoralized but later nkaba nyine omushaija ou naabaire ndakora nawe omu owa RDC yandeebera eitaka ahu ahu nyombekire hati. Omu banka yangye nkaba nyinemu emitwaro yangye ikumi Aha banka? Aha banka. Ngibiikire. Okay. One, two, three, ikumi. Ikumi. Emitwaro. Emitwaro. Nyowe ndenda kwombeka storage house. Omuntu ori okwo atagira ngu takabaasa kwombeka, n'emitwaro ikumi erombeka. Puraani yangye ngiine, puraani yangye ngiine eri approved, n'emitwaro yangye ikumi. Hakye emitwaro ikumi neegura ki? Trip Hati y'omushenyi, kangambire eki yaaguzire, amatafari. Kangambire eki yaaguzire. Nkazayo of course naaziihayo empiiha zangye, naaguraho ebitiiho n'amafuka hamwe n'ebiki ebindi ebi barakozesa, n'ebijambiya nk'ebyo nk'ebyo. Emitwaro etaano n'ekicweka yahwaho, naatsigaza ena n'ekicweka y'okushashura abakozi aha muheru gw'eizooba. Baatimba omusingye muraingwa gukaba gutakahwire sente zitariho. Tukahwire sente zaho. Nabashashura sente zaabo, bo of course ebyo bakaba batarabimanya nyencakare baija kukora. Baagumizamu baakora. Hati eryo izooba tinaazayo ngu batambanje. Naayombeka enju, so ku naagiireyo hati obwe naatungamu akasente, nkatandika kwombeka in 2007 omu kwezi kwa mushanju. Ikiriza tuhumureho nitugaruka. Korokayo mukahumuro tukiri aha puroguramu Reeba Hinduzire aha TV West kandi omugyenyi waitu n'omukyara emanzi ninga shi ou abanyankore beeta enkwatabuta. So emboozi ye ninungi munonga nohurira otakwenda n'okuhendera. Reka tugumizemu. Hati sente zirenda kuruga he ezi? Hati naatandika kuraara ntabyamire. Mbwenu ku naagiireho naareeba baatandikire kwombeka manya omu musingye. Naazaho naareeba omusingye ku guri muraingwa, nyowe naarwara puresha. Naataaha naaguma ntabyamire mbwenu naaraba na muruyari. Kwonka Ruhanga omu mbabazi nyingi ezi aine, naareeba omu musingye twarugamu hati twaza ahaiguru. Hati obwe naatwara abashabi baaza kunshabiraho, esente ziije, biki byona eby'okukozesa. So Byaija? Byaija, naayimutsya kwonka ku naabaire ntakagire ntakataireho silaabu, nibwo naaza Makerere kushoma. Hati naagu abandoninga omwanya. Naamara egyo myaka eshatu ntariho, nangwa abantu baayenda n'okuhiiba, kwonka naaguma ndarwana nk'omukazi. N'obu naagarukire kutandika kwombeka, nkatandikira omu nduuru. Ogu mwanya ti gwawe, ogu mwanya ti gwawe, ogu mwanya ti gwawe, you know nk'ebyo. Kwonka nkaba nyine ekyapa. Omuntu weena orenda ngu abe secure, eitaka waarigura tunga ekyapa. Nikyo kyantaasize kyonka, otherwise kuri ntahaine. Nkaba ndija kugura embeho ya kabiri. Buriya bakanyiba ntakikyengire kwonka hati nkazoora amaisho. So naayombeka enju yangye haza naija kugitaahamu eriho siraabu etarimu madirisa, etarimu nyigi. Ogu n'omukozi wa yunivasite? Omukozi wa yunivasite. Yaataaha omu nju etarimu Etahwire. madirisa, etarimu ki? Etashakiire. Can I show you a picture? Ah, we shall see. Okay. Hati nyowe ku hariho hariho omuntu omuri Mbarara orataahire omu maju niinye. I have stayed in all kinds mbwenu buri kika ky'enju kyona nkitaahiremu omu maju g'abandi kandi bakambinga ogw'okubanza bambinga ogwaka hoona ahi naagiire bakambinga. Ahabwaki? Oku otashashura Obundi rent? rent ekeerandema kushashura, sente zaagiire omu baana, naakyerererwa nk'ebyo. Kwonka tihariho omuntu orabaasa kugira ngu nkagyenda ntamushashwire. Abantu Naayakubinga ngu okore, naayambinga oku oija oyetwara nshashura. omushashura sente ze. Naayambinga amashanyarazi n'amaizi tibishashwire, nkaba ngarukagayo nshashura. Obwo nibwo bwesigwa bu naabaire nyine. Nibwo buntuurize n'omuri Mbarara okwijamu in 85 nkaba nkyarimu na hati, nkaba omutuuze. Bakakubinga omu maju kwonka hati oine eyaawe Nkeekorera kandi ka emigugu nyina. kandi ka nyina. Kitari nangwa n'eky'okugira ngu n'enju ya butoosha. Kanyina. Kwonka naagitaahamu, abashaija bakaba barikwombeka bambuuza ngu hoona shi madaamu, waareeta ebintu hanu nooraaraho ota? Tihariho latrine, tihariho kinaabiro, ekyo nikyo kyaabaire kirakiraho kunteganisa, ah'okunaabira. Barikuza kutandika kwombeka shi bakaba batombekireho latrine? Hakaba hariho latrine ya neighbour, neighbour akagyombeka owangye. Mbwenu nawe yakozesa advantage ahabw'okuba niwe yagabirwa ngu angurize, yakozesa advantage. So, so tukaba twine kusheyaringa n'abapangisa ba neighbour, you know what that means. Hati ngu hoona shi madaamu, hoona shi nti nyowe hariya omu nshonda muntimbiremu eyangye latrine, in one week we should have a latrine there. Ahabw'okuba omushaija akaba yambinga omuri enju, enju eri aho mpaho ndagireeba aho. Akaba yambinga, yambinga. Yakubinga omwe, waaza omwawe etahwaire. Naagira nti beitu ku hariho siraabu hati ahabw'enki ntaataaha owangye? Ahabw'okuba enjura yaagwa terikukuteera Teraza ahabwa siraabu. kunteera. Hati nkaba ndatuura na my brother aho yangira ati iwe oraruga omu nju oraza kutaaha aheeru? Nti iwe ogume omu nju nyowe kanze aheeru. Naafurura ebintu byangye nkaba ntaine na sente actually at that time z'okunfurura. Boss wangye Mister Bazirake God bless you yampa pick up ye, yampa na driver we, yampa n'esente z'amajuta. Naafurura ebintu Obwe byangye. meanwhile aheeru okwo oriyo nooshoma, abantu nibakushanga omu ofiisi. Hati obwe nkaba naagarukire. Naaherize kushoma nibwo naagarukire kuza ku. Ebitabo byawe abu waashomire nabo nibakumanya nk'omuntu w'akabi kwonka omuka Ndi omu nju etahwire. Oine kutaaha omu yaawe etahwire. Hati omu maisho g'enju yangye one time I will take you there hakaba harimu omuhanda n'omu rubaju harimu omuhanda guraba guraza enyima owa ba neighbour so tukaba turi ahagati y'ensi egi. Hati shi enju etahwire ku okugitamu ebintu byawe etakingire, etashakaire, etakozire ki, okiza kukora Hati habaho ki? kankugambire eki naakozire. Abombeki nkabagira nti murundaane embaaho zoona ezi ndareeba aha muziteere nk'omu madirisa n'omu nyigi. Ekiro ky'okubanza eki twariiremu bakansibiranamu. Ahabw'okuba nka Okashasha waabagira ngu bakyere bwire. Eh, ku baraije kukora baije baihemu emisimaari banyigurira. Nkaba naaruha kutaaha omu maju g'abantu kandi batarambaramu magezi. Nti beitu ku naakugyenda nkaza owangye habaho ki? Abantu landlord akubeera ekicwero kandi Omushaija akambinga kuba aha ndwarize tata ari aho arenda kufa. Bishobora Naaba kuba omazire first. emyezi engahi otashashwire? Mm, obwo nkaba nashashwire. Nkaba nshashwire emyezi ena, yaija yambingira omu kwezi kwa kashatu. Enju yeye aragyenda ahabw'okuba omukazi we yatungire omurimo Mbarara arenda kuzamu. Haza nyowe landlord nkaba ntakamureebaga, ekishumuzo kikampeebwa neighbour. It is a semi detached house, kyampeebwa neighbour. Nti beitu iwe obaire muntu ki nyowe ku ntarakumanya? Nyowe owampaire ekishumuzo ky'egi nju ku n'omuntu ori omu mpaha. Nti nyowe tindakumanya naayekaza nti haza iwe sebo reka kundabyamu amaisho. Nti am a very good citizen of this country nti and I have an office. Mbwenu reka kundabyamu amaisho. Okugira ngu ndikutaaha omu nju yaawe tikiramanyisa ngu ndi desperate. Nti I can go anywhere and live. Nti mbwenu ndaza kurugamu when I am ready. Kwonka ebyo ku byambaireho naagira nti taata naamutwara owa dokita yaamukyebera yaagira ati now he can go home. Munywani wangye ondiijo yampa motoka, boss wangye akampa emotoka ondiijo yanteeramu amajuta naatwara muzeeyi naarugayo tindariireyo naija kweyereramu eitaka because tomorrow I must shift. Naagaruka naija naataahamu, ebibaaho baabiteereramu, naahemba amasigiri everywhere because it was very cold. Twaza omu nju tukareebamu enjoka, embwa, pusi, abakyekezi biki byona, abashambani bari aho ahabw'okuba ogwo nigwo gwaba guri omwanya gwabo bashanga hakingire you know twabateganisa. But anyway I live, I have lived in that house shifting from here they work, I come back, they work there, I shift go upstairs, come down. Now it is a house. Ruhanga nasiima. Hati omuntu ondiijo orikukureeba we nabaasa ata kubiikira nyentsya akaba na savinga mu muringo ki? Mbwenu. Ogamba ngu you got introduced to loans. Hati we ondiijo we akaagira ata? Loans ni nungi but they are bondage. It is a bondage. Kandi banks ezi ezi murareeba bansaasire ku ndabe naaba decampaigninga they take so much interest. Waarya loan ya million ikumi oraza kushashura nka 25. Kwonka nyowe ekyakinkozesaga ekyo n'eky'okugira ngu tindazikwata omurundi gumwe nkakora eki nshemereire kukora. Kwonka ku naabaire introduced to loans, naija naareeba birikunkorera. Naagumizamu. So omuntu w'okusevinga ngu akore, there are many ways someone can work. Nyowe haza nkaba nyine ebintu bingi, nkaba nyine abaana bangye, nyine abazaire bangye, naanye nyeyine n'ebindi social social things and I had to give of myself all corners. So I had not saved enough z'okungira ngu ndabaasa kwombekamu enju. That's why I took the other way. But someone can decide. Hariho omuntu owarugire kutushomesa yaagira ngu there is a, the 60, 30, 10 formula. 60 you save it, 30 nizo ebyo ebindi abantu boine social what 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 then 10% tithe. That is the best way you can say you will save otarya amabanja. But abaana bangye bashomire, omwe akashoma So IT. hati wagambira abaana reka tubazeho tubamanye omu bwijwire ahabw'okuba hariho obwire obu waaba watugambiire ku waagiire UCC Nakawa ngu waarabanamu so hati tutware omu ka kwenyine twetegyereze. Okatunga eka, okazaara omwana kwonka? Hati nkazaara omwana kwonka. Nkazaara boona actually n'ab'omuntu omwe. So naabakuriza ndi nyenka. So ishebo ku yaagiire aheeru tiyagaruka? Akagaruka after many years. Are you together now? No, no we are not but he's there. He's there. So iwe totungire eka yaawe nk'omuntu na n'omushaija murikutuura hamwe na n'abaana banyu? Ndi nyenka. Ori single parent? Ndi single parent. Oine abaana bangahi? Nyine abaana babiri b'abaishiki kwonka omu buntu bwa buriijo nyine abaana baingi. Nyine abaana baingi. Ab'abanyabuzaare, abu ndabugana omu tawuni nk'ebyo, abu ndabugana omu kanisa nk'ebyo. Kwonka abaishiki bangye, omwe akashomera hanu MUST yaihaho IT degree, ondiijo akashoma ebiragiro, arashomesa Kabale University. Omuntu waakozire emirimo nk'ei waakozire, kushanga ngu kandi tiwayeheereza chance y'okugaruka kutunga eka, okashanga single parenthood kirikuhika ki? Ekintu ekyo kigumire, first of all and which pains, abantu tibarakuha kitiinisa. Abantu tibarakubaramu magezi n'obu waakukora ki. Because even when I was doing that house, wohuriraga omuntu yaarabaho agira ati ngu haza n'ey'omukazi mwa. Ngu haza n'ey'omukazi. But for me, nyowe nka papasinga kuba something regardless whether the husband is there or not. I told myself I would build my house and I would drive a car that I want. Na hati nindeeba omushaija noreeba mbwenu kwonka kugira ngu haza n'ey'omukazi n'emotoka Tibakagira ngu n'enkazi. N'enshaija. Sohurira. Hati nawe arabaho na hati narabaho ndikuvuga emotoka yangye ohurira yagira ngu haza n'omukazi. You see? But I am not saying that ngu abantu bataba single. Being single you have all the freedom, you can take your decisions, you know those things. But you need a companion. Ikiriza tuhumureho nitugaruka. Korokayo mukahumuro tukiri aha program Reeba Hinduzire aha TV West kandi omugyenyi waitu n'omukyara emanzi ninga shi ou abanyankore beeta enkwatabuta. So emboozi ye ninungi munonga nohurira otakwenda n'okuhendera. Reka tugumizemu. Kwonka iwe oku oine chance y'okutunga companion ahabw'okuba abaana okabazaara ira otwireho wenka ori omukazi murungi ashomire marriage material ahabw'enki otareehaire chance y'okutunga Nyowe ndikukura nangumaga ndamanya ngu ndyaza omu ka yangye nshwerwe nyijuremu kandi mbe oku abakazi baba kwonka ku naareebire kyayanga Naagira nti ok, I'll not sit down and regret. Na Baiburi eratugira ngu na waagwa omu bitaka orugemu oyeshure ogumizemu ogyende. So nkagwa omu bitaka several times naagira nti no, my life will not stay like this, my story cannot end like this, I must get up and continue and that's what I did. So I have no regrets at all. But it is a good thing that anyone, any woman or any man gets a companion. There are challenges when you are single. Kwonka waaba oine ondiijo muntu w'okugambira, hariho ahatariho obuzibu bwona. Kwonka yaaba atariho, don't kill yourself, it is not the end of the world. Buzima nikwo kiri. So abaana aba abu oine tibakatungire maka? Omwishiki omwe omukuru niwe yaashwirwe. Aine abaana babiri. Ondiijo nasakinga. Abaijukuru nabo nyine babiri. Oh my God you know ebi bintu byona byona biriho birashemeza kwonka ku orahika aha mwijukuru my God that's the best thing that can happen to a mother or a father. It is the best thing. Okay. They are my joy, my sunshine, my everything. Mazima. I can imagine mm. Okuba pampering. So best moment in life. Ngire ngu niburi obwo ojwara PhD ninga oine other moments. No, the best moment was when I first had my child. I felt very important. I felt big. Mbwenu nkareeba ndikutransitioninga from smallness to that other level that only a mother can, can tell you about. I see. Okay. Okarya life kandi nikireebeka nokunda na, na, na dance. Ninka eibaare ki eri okunda munonga? Ryakushemeza. Mbwenu hati byona hoona tibiranyebire. Tingumanya. Bikanyeba. Kwonka hatiiya hariho obweshongoro oburanshemeza. Hariho omwana arugire kuteera akeshongoro karanshemeza. Oba eizina rye n'oha? Oba ni Ivan? Noah Ivan I think. Arugire kweshongora ngu niinyeshongora eby'okusiima omujuni. N'akeshongoro karungi. Hati karanshemeza tinkarenga eizooba ntakakatiire aha simu yangye. Noija kukanyoherereza nanye ninkahurira. Ku oriba warugire omu magara g'ensi egi, ninka eiziina ki eri okwenzire kureka enyima ninga shi imwe abashomire eki mweta legacy? Mbwenu ku hariho ebirooto byangye ebi ntakareebire, ebi nkaayenzire ngu abaana bangye bakore nyowe n'obu naakuba ntariho. For example, I want, ndenda ngu ngire nka foundation, I am trying to work it out, foundation eraayakiire abaana, abaana barenda obuyambi na elderly people. Ekyo ku naakukihikiiriza, manya buzima ngu eiziina ryangye tiryafa. Nyowe nkaba ntarakunda mizaano. N'omu ishomero, omu ishomero nkagyezaho kwiruka, at one time nkiiruka. Bwo ka bakaba barandeeba ndi muraingwa barateekateeka ngu okwiruka kurabaasa kunkorera but I didn't, tindabigumiremu munonga kwonka ndakunda kukora. Working is my life. Nambwenu nabaire nagizire nti if I could get another job I could do it. Even now? Yes. Oh. I still have the energy. Ori, you're getting retired but not tired I at am all. not tired. Ku waakutunga chance egyo eshaaha nka Ruhanga ebi akora okubitangaaza, okaba omwana muto w'omunyeeto, a teenager, ni bintu ki ebi orikubaasa kukora ebi orikwefuuza omu magara gaawe ebi otakozire? Ndeefuuza okutashwerwa gye. Yes. Ndeefuuza kugira ngu tindagiire muka yangye nkaijuramu nk'oku naabaire ndaroota ndi muto. Kwonka okwefuuza kukandeetera kukora munonga. I overworked myself and I forgot to live. Eh? It is now that I want to start living. Yes, you can. Your life can begin at 65. Yeah, I want to start living. Yes. That is why you will see me driving my Land Cruiser and you say, this old woman, what is she doing? But I'm driving it now before my legs fail me. Because you're now living. I am now living my life. Eh? Nka, nkakunda kuzina, nka, nkakunda kuzina actually. When I was still young ntahire omu university nkazina. Haza nkazina. Mazima. And mbwenu nkekunda. Kuzina nkaba ndikwekunda. Mbwenu nantahaga omu dancing hall nzina non stop mpaka ahi ndatahire. Mazima. Kandi nayetaasyamu nashashura sente zangye. Sure. Ori unique. Otamu akasente kawe. Ntamu akasente Oze omu kangye dance, tingiire n'okunywa oshare amaarwa. endongo, ogaruke oyegyendere. Shaaha 11 nkwata omuhanda Can you imagine? ntaaha. Aga amaani goona oku ogaihire hi? Mbwenu naanye ku ntaramanya. Kwonka ahantu ahi nanziniraga dansi niho hantu ahi Ruhanga yambugabuganiire nkajunwa. Eh, okarokoka. In that same hall. Oh, bambi. Yes, that same spot is where I met Jesus Christ. Wow. Ekyo kiri interesting. Mbwenu scripture yaawe erikukushemeza kukirayo neeha? Scripture, Psalm 23. Neegira ngu enki? Hare eratandika eta? Ngu Mukama n'omuriisa Omukama n'omuriisa wangye, tindikyena. Kandi tinkabaasa kukyena. Haleluya. Tindikyena. N'obu ebintu byakugira bita, n'obu naakuraba omu valley of the shadow of death, tinditiina kabi koona. N'omuriro tigukanyosya ahabw'okuba ahi nkuriire, ebi ndabiremu kuhika aha, n'omuriro. It was fire. But here I am. You've overcome. I'm still talking. Okay. Ku okwijuka buriya kare, egyo eshaaha y'omugurusi akugira ati tokuza Kampala oti ningyenda. Kuri noogira ngu toragumiizemu okagyenda, noogira nka hati okaaba ori omuntu arikushusha ki? Ndabaasa n'okuba naabaire naafiire na kare. Ah, noitwa ki? Hariho oine Okuza omu nabukukira you emyaka. know, this hardship, eh? Nkaba ndenda kutandika hardship y'okuza omu kuhinga, nkabuganayo obundi n'omushaija w'omunyakyaro nkaza omu kuhinga, nkaza omu kuzaara maybe nkagira nka dozen y'abaana bakabura n'okushoma. Imagine that life, eh? Haza kunda mbwenu that one actually makes me want to have that foundation nyambe abaana. Eh? Ndikuguma ndareeba ndabugana abaana baingi abu ndagyezaho kusapotinga when I really can't. So if I can get people out of that, ishi Ruhanga arayanzaara. Mazima. Okay. No waaba watugambireho ngu nokunda enyama. Nogiriisa ki? Nogirya ota? Erimu supu? Akanyama kangye ndakunda ngu nkoosye. Okoosya. Oshutame okanywisirize chai, soda. Ndabaasa kukanyweraho n'amaizi kandi mpurire ndi gye. As long as n'enyama. I see. So, Haza omu kukunda enyama ningira n'abazaire baitu nikwo baatugizire. Itwe owaitu hariya habagaho ekyoto bataireho animal yoona ahaiguru y'omuriro. So even the villagers would come to cut meat and go to cook. Hatariho kugira ngu ku ndaije nyenkya ninshanga yaahwaire eraba eriho. So tukarya enyama na hati my parents still eat meat. If they don't have meat in the house, they have not eaten. Mazima. So we the children must make sure there is meat at home. So, leisure time noogitwaza ota? Leisure time I like listening to gospel things. Mpurira ababuurizi, mpurira abeshongozi, mpurire nk'ebyo. I see. Turikuhendera, ebigambo byawe by'obuhabuzi orikuheereza abatwire aha puroguraamu aha nibakureeba. Mbwenu abampurikiize, life ni nungi. Kirenda ngu ozaarwe, okure, okore ebintu kandi osigeho n'eki baryakwijukiraho. Nyowe nzairwe naakura, naashoma, naareeba oburungi bwa Ruhanga right from my father's house. Eky'okugira ngu I regret not having a traditional home did not, tikiranzibiire kuba ekyo eki naabaire ndenda ngu ube even in that man's house. So anybody can be what I have become and even better. Niiwe yebare. Yebare Betty. Webare kusiima. Mugyenzi wangye owaari aha puroguraamu kandi nyikiriza tuhenderere aho. Ogwo niwe ari omugyenyi waitu Dokita Specioza Birungi. Ahi turikugambira ni Deputy Academic Registrar wa MUST ninga shi Mbarara University of Science and Technology. Akatandikira ahansi yaaguma naakura, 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 ebi akozire ni bingi munonga kandi n'omuntu ow'eky'okureeberaho kyenyine eki Baiburi erikugira ngu hakiriho amatsiko aha muti ogutemirwe kushebuka. Aha myaka ana n'etaano akajwara diguri ye y'okubanza akagitunga. Aha myaka nkaaga n'ebiri yaatunga PhD. So you can imagine iwe okuba nooteekateeka oti aha twamanya ahi naahikire nikigaruka omu ishomero hati omuntu aha myaka nkaaga n'ebiri yaaba naabaasa kugarukayo akashoma kandi iwe. So n'omuntu amakyoma, omuntu an iron lady ou orikubaasa kuhurira kandi okaguma nooyongyeramu okugira oti naanye nimbaasa kugira eki naaba, bamubinga omu nju ekyo tikyamubuza magara. Ebintu bye yaabita omu nju etagwire, yaagumizamu yaakora kandi yaagira okwesiga. So, n'omuntu murungi munonga. Ninteekateeka ngu waaba waaba ori aha puroguraamu, tokaabaasa kuguma nk'oku waaba ori. Nyikiriza tuhenderere aha, ahakuba n'ohinga hoorobi nawe agira obwire ainuka. Nandi Betty Komujuni, nyine Emmanuel Mucunguzi, Gerard Katusebe na Privence Akankuru. Puroguraamu nireeba ahindukire kandi neeba eriho buri izooba rya Sande eshaaha ina z'ekiro. Eija egarukwamu Orwakabiri eshaaha mukaaga gw'eihangwe. Nimbeendeza ebirungi byonka, Mukama abandindire.